وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Хаттар до, хьан шайхаш муьлш бу аьлла. Делахь, стага ша цхьа хестош, ас хӀокхахь Ӏамийна, эццахь дешна, хӀара сан шайх ву бохуш цхьа. Тамашийна хета суна иза, цхьа вай нохчийн хӀуманна тӀехь цхьа товш а дац иза. Вай бусалба хиллачул тӀаьхьа вай нохчий ду тӀаккха. Цхьа ша-шен хестош. Вай хьал муха ду аьлча, ца аьлча иштта хеташ, аьлча вуьшта хеташ, цхьа агӀо боцуш а хуьлу кхин вай. ДукхагӀа болу вай хьехархой уьш Хьиджазера хилла бу. 1982-чу шарахь дуьйна. Цул хьалха вай Нохчийчохь болчаьрца дешна вай. ТӀаккха гӀараваьлла вевзаш волу Абу Ӏумар ас-Сайфица пхеа шарахь хилла со. Абу Мусхьаб бохуш волу Джазиратул Ӏарабера, иштта, и цуьнца хилла, цаьршинца нахьва, сарф, мусталахь ал-хьадис, тафсир Ӏамийна. Иштта фикъхӀ а. Иштта, Мисрера шайх Халид хилла, иза цо вай юьртахь маьждиг а дира. Уьш шаберриге вайгахь дӀакхелхина бу тӀамашкахь. Шайх Халид дуьххьале тӀамехь дӀакхелхина Мисрера. Ткъа Абу Ӏумар ас-Сайфи, Абу Мусхьаб, и шиъ шолгӀа тӀамехь дӀакхелхина, АллахӀ Дала декъал бойла уьш, АллахӀ Дала къобал дойла церан шахӀадат. Ткъа вай таханлерчу дийнахь кхин а доьшуш ду, Ӏилманехьа, Ӏеламчу нахегара Ӏилма хьа а оьцу, тӀаккха тафсир дечаьргара. ДӀа вай тафсир дӀадолалучу хенахь, юха тафсир чекхдоккхучу хенахь вай ала а элира, тӀаккха хьаьнгара Ӏилма хьаэцна, хьаьнгара, хьанна хьалха Ӏийна, тӀаккха я хьенан жайнашкара Ӏилма хьаэцна, таханлерчу дийне биса кхаччалца, тӀаккха цхьаберш хӀинца дийна а бу, масала, вай доьшуш долу жайнаш тӀехь, Ӏакъидат, Шархь Усул ас-Сунна, Халлали, тӀаккха Ибн Баттий, Ибанат ал-Кубра, кхидолу аш-ШариӀа, Ажури долу, жайнаш тахькъикъ динарг таханлерчу дийнахь дийна а волуш Али Хьамдан ву, тӀаккха цо яздинарг тӀе а лоцуш, къобал а деш, таханлерчу дийнахь дийна шайх ву иза Макка-Мединахь. Цаьргара Ӏилма хьа а оьцуш, хьадогӀуш ду вай тӀаккха, вай тӀаьхьа ца кхуьуг, вайна ца хууш дерг, хууш дерг хатта а хоттуш, хӀунда аьлча хууш дерг кхин чӀагӀдалийтархьама, ца хууш дерг хаархьама. ТӀаккха со ву, суна бен хӀумма хаа а ца хаьа, тӀаккха суна ша дерриге хаа а хаьа бохуш лелаш а дац вай. Суна ша дерг хиъна даьлла, со хьалакхаьчча ваьлла, лаккхара тӀегӀан тӀе бохуш, иштта лелаш а дац вай, иштта лелийла а яц. Иштта лелийла а яц, хӀунда аьлча АллахӀ Дала боху: «وما أوتيتم من العلم إلا قليلا». Шуна цхьа кӀеззиг бен ма ца делла ша Ӏилма. Цундела мел дукха вай Ӏамийчи, мел дукха вай Ӏамийчи, вай Ӏамийнарг хӀордан чуьра хьалабаьккхина болу тӀадамалла а хир дацара. Цундела вай гӀийла хӀума шуьйра хууш ду вайна, со бен ван а вац бохуш вай лелаш дац шуна, цхьаболчара эцу тӀехула хоьттуш делахь. ТӀаккха я айхьа-айхьа деша а доьшуш, хьайн кхетамаш тӀехь лелаш а дац вай. Шеко яц, наха дуккха хӀума олу, цхьаьнгге, масала, лугӀуш вац, шегара маьӀна доккху олу, иза бакъ дац, иза бухӀтан ду. Сайгара и маьӀнаш даха суна хуура а дацара, сайгара и маьӀнаш даха суна хуура а дацара, вай дӀа мел аьлла долу дош а, тӀаккха шен жайни чохь гайта бух а болуш шен бен, цу чуьра аьлла, дешна бен аьлла дац, я эр долуш дац. ХӀунда аьлча: «إن الدين عند الله الإسلام», ислам дин дуй, дин, иза АллахӀан ду. Цу тӀе шена лиъча чукхосса, тӀера дӀадаккха йиш йолуш дац цхьа а хӀума. Цундела вай АллахӀан динна, вай цу чохь хиларх терра лардийр ду, тӀе а тухур дац, тӀера дӀа а доккхур дац. Цундела вай деш долу къамел а Къуръан тӀе я суннат тӀе, я Ӏеламчу нехан алар тӀе а тевжина ду, иджмаӀан тӀе а тевжина ду. Иштта со бен ван а вац, суна массо а хӀума а хаьа бохуш вай лелаш дац. Вай шайхаш хилла а, вай шайхаш хила а хилла, къонахой а болуш, уьш вай дӀа а кхелхина, хӀинца таханлерчу дийнахь ла а дугӀуш, тӀаккха тидаме а оьцуш, Ӏилма хьа а оьцуш нах буй аьлча бу, масала, вай тафсир чекхдоккхучу хенахь, цхьа дарс хьа а эций бен, чекх а ца даккхара, масала, Мухьаммад ибн Ӏабдиллахи ал-Худайригара, иштта Мухьаммад ибн Ӏабдул-Ӏазиз ал-Худайригара, хӀинца таханлерчу дийнахь чувоьллина иза. Иштта Ӏабдуррахьман ибн МуӀадад аш-ШахӀригара, иштта кхин болу а, ша берриге хӀинца бийца хьашт а дац иза, доцца аьлча вай ладугӀуш нах бу, тӀаккха охьа а хиъна цхьа шегара къамел вай деш дац я дийр а дац. Цундела цхьа со иштта ву, вуьшта ву бохуш хӀумаш дийцича вай, тӀаккха хьо вазвеш ву хьо олу вай, ца дийцича, хьан цхьа а вац олу вай. Иштта цхьа а агӀо бац, суна и цхьана хьалха дийцира-кх вай, цхьа да кӀант хилла дӀавоьдуш, вира а эцна. Суна цуьнах тера хета хьал. И кхечанхьа вай дийцира вай, хӀинца дуьйцур дац вай и дийцар. Цундела иштта и хӀума ду, шена луучунна цхьа а шайх а вац, цхьаьнгге а ладугӀуш вац бохуш а дийца, эхарт дийнахь жоп лур ду цо, шена а хӀумма ца дуьйцуш Ӏад Ӏе, Ӏад Ӏарна мела хир бу-кх цунна. Валлаху аӀлам. Доцца аьлча вай шайхаш хилла аьлча, вай шайхаш хилла, вай шайхашка ладугӀуш ду аьлча, вай шайхашка ладугӀуш ду-кх, ладугӀур долуш а ду. Вассаламу Ӏалайкум.